Ydy Menter Môn yn rhan o'r Cyngor Sir? Yndi, dwi'n meddwl. I don't think so. Is it? Yes. Ydy, ella na di. Dwi ddim yn hollol siwr. Yes. No, it's not. Bore da, Cyngor Sir, sut allai helpu? O, helo. Gai siarad efo rhywun yn Menter Môn, os gwelwch y dda? Tydi Menter Môn ddim yn rhan o'r cyngor. Dwi'n meddwl bod ganddoch chi rhif anghywir. O, da chi'n siŵr? Yndw'n bendant. Dydi Menter Môn ddim yn rhan o'r Cyngor Sir, ond da ni yn gweithio hefo nhw weithio ar brosiecta. O, reit, o iawn. Na, diolch. Ocê. Na, diolch yn fawr iawn. Diolch am glirio hynna fyny. Diolch. Diolch. Tara. Ta-ra.